Dakari 3. katse hommik, kõik on juba kihutavad katsetele ja nagu näha, siis meie 2 toredat autot seisavad siin pukkide peal ja ei lähegi täna välja, sest ikkagi peame tunnistama, et ei ole veel valmis selliseks sõiduks. Meil ei ole vedanud 2 päeva katset isegi lõpuni, sest et need asjad on nagu murdunud auto küljes, mida ma teile kohe näitan. Aga Brianil õnneks nii halvasti läinud, et tema isegi sai katsed lõpuni, aga ta nii täpselt, et oleks need asjad samamoodi küljest ära kukkunud, et selle tõttu otsustati, et jätame need asja pooleli, sest et see ei ole esiteks turvaline meile endale, et me kunagi ei tea, mis kiirusel või kuna võib need asjad hakata juhtuma. Et see on kurb, aga võib-olla räägime selle kurva osa ära, siis ma räägin neid positiivsemaid pooli ka sellest nädalast, mis me oleme siin veetnud. Aga need asjad, mis katki lähevad praegu, eile läksid meil siin all on niisugune nii-öelda mis iganes alumine kinnitus, õtsa kinnitus või siia käib käänmik sisse. Ja siin on üks pulgad ja siin on niisugune teine pulk. Ja see põhimõtteliselt need detailid, mis siin on lihtsalt täiesti haprad. Ja see juhtus niimoodi, et eile näiteks, meil siin mehaanikud tegid testi ja nad lõid selle lihtsalt haamriga siin samas laua peal lõid puruks. Et kui üks mees suudab haamriga selle asja puruks lüüa, siis ilmselgelt ei ole see päris see, millega sa tahaksid 170-ga kivide vahel kihutada. See oli üks asi, mis oli see, mis meil eile puruks läks seal. Ja siis, mis meil esimene päev oli see, et siin on seda pool telge põhimõtteliselt hoiab seest üks polt kinni ja seal on üks seib, mis nagu toetab seda pinda ja seal on see seib, mis seal oli, paindus nagu lahti poole või nagu venis välja, kuna esirattad keeravad, siis nii-öelda tekib siuke jõud, kui see pool telg hakkab just nagu seda välja venitama, seda seibi ja siis kokku, et see seib oli liiga vedel, tõmbas natukene lahti ja siis teiselt poolt, kuna rattad käivad, keeris rattalaagri nagu lahti autol ja põhimõtteliselt tuli ratas alt ära. Et see probleem on ainult selle teise poolega. Selle me muidugi lahendasime ära, sinna me panime tugevamad seibid, mis nagu justkui ei tohiks enam läbi painduda, kui see jõud sinna rakendub, aga kokkuvõttes keeris ratta lahti. Ja mis meil veel oli? No ja siis on meil see ülemine õõtsa nii-öelda see ka siin, et see detail siin, et siia tekivad väga suured lõtkud, et sellepärast, et samamoodi metalli töötlusega on probleem, et see laager põhimõtteliselt sööb sinna sellesse pesasse lihtsalt süvendab ta laugu ja hakkab lõtkuma. Vaata, kas ma saan selle ei saa praegu selle näidata. Vot, igatahes Urvo mehaanikatund, et vabandan, kui ma ei ole kõige kompetentsema sõnakasutusega, aga lühidalt öeldes jah, sellised meie probleemid olid. Aga positiivsed asjad siis, et auto on väga mugav sõita, väga mõnus sõita, väga kiire. Ma tundsin ennast veel väga turvaliselt, et meil kordagi ei tekkinud ühtegi isegi hõredase momenti, et ja kui me nagu seda esimest katset nagu aegasid vaatasime, siis me olime ise väga üllatunud, sellepärast, et me tegelikult ei sõitnud kuidagi nagu üle oma võimete või ei olnud sellist surmahirmu naha vahel, et pigem sõitsime mõnusas oma rütmis, kõik laabus ja see oli nagu väga ilus selline üllatus meile, et me suudame ka nagu nii kõrgetel kohtadel olla, et see oli väga positiivne ja me arvame, et kui me need probleemid siin ära lahendame, mis nagu näha on tegelikult nagu põhimõtteliselt metalli töötlemise probleemid, mitte nii väga selle autodisaini probleemid, siis ma arvan, et meil on mingi päris hea faas, mille pealt edasi minna,
aga kuna ja kuhu me järgmiseks lähme, ma arvan, et seda me peame nüüd veel siin natuke seedima, et kõik see info siin oli päris värske, aga igatahes tahaks siis tänada kõiki, kes meile kaasa elasid, et kahjuks seekord oli pidu väga lühike, aga vaatame, äkki tulevik toob midagi ilusamat.